Бруки и тунан так обстехаем, оголор. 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 Билигин статистика, которую он хотел. Тон сылай короб патулата нехер, он когда эльбех санга улусалар барболлар, эльбех гылай тимир көл эльбе нехер, он когда солар бит кенге нехерлер, ол хин сорохы рахан түгенге, холбур улханда кихи солга степ бухарыны ыларгар мунахсыяр, он когда тон олар тим боли вылади. Холбур статистика налан кордаха былырын, 2016 сылга оғықыттылах опция бихон ағыс бұхлан болла, ол түмгер хумуйоқ хин үсі оғы сұрымы солына, онна 6-10 үсі оғы арахына әчейін әлілер. Онтон бұл сылылан көрдеқой, кетенче он әтті әлгі, құлбыр 90-й ойға уже оғы күттілақ 2 бұғылан болы, ол түмігер 2 оғы арахына әчейін әлілер. Бұл үксін бұғылан тұқ бір үшін әтті әлгі? Отон бо оголор бруйдартан болар бахланнар верчинилер один соло кюнглесох местинан туруллар, светофор кюнглесох хутагар туруллар, турар тимир кюле эниттен эмискетчи солга тахсан келлер, онна сол кытытыр холвар онню салджан мысына керен береллер. Бо тақсы ұтсақылар отын әйгеме чен-чиен бәяғат бір-біркелен көрір болуқ тақыт, орды кім бұрыдақ болады? Отон ұлан көрдіқ құлбір тұқтен болары. Үксін ұлыған жон бұрыдақ. Оғы күтілақ бұғыланарға тоғын бірігіна ғоппардар, әбітер төріптер бұрыдарыттан болар. Онтон олар әрі оғылор сұрық түгенлерге хембер бәлірі сығын берелер. Құлбыр туруынынна әлбәқ оғы ұңақыңыз тұлы түлерін көрбәқі ұңақыңыз текі көрбәқі солы туру тұралар. Маңна білет әні тақы турун не хаянда на тула тулерун кориохтар не надо, онда тимир көлө тохтоовутун кене солу бир битин кене битте, ол бастан туран. Иккиһинен билин уже солар биткен әтилер, әлбәк түйөт бала салах сол, ол онно холбур олар битте көрөлөр тула тулерин, онда бара туралар. Олар эре холбур айнан ихен бир масына тохтоовутун кене атынан соседни бала саннан айнан ихер тимир көлө сопара туран ихер оно көрмөнсе, син олган киһине мес атысыл жатчына, онно көрбө хатунер көтүн хеп успейден тоқтавакка. Блин, тем более солга халтыран, олеген сопардар тута мысынларын хатан тоқтап баттар. Ото блин, те Россия кейін қораттарыгар, онат блин, те нет сетимегер бар, олох мекөріттәх, те туара интернет онню, онню бар туаратын. Кухан байме аттах, сүйір әбетер өл ден. Бұл маннеттон оғылар оннюлар әбетек, оннюну. Индік бияқа Белетем не да. Белетем метени. Джокускай корка хата иник оннюлар, кухан оннюлар ян белетен электр, он отон белетен ягу хтара ден эренавит, он отон А так, манек истин кордо холбур иник социальный сеть нюнгё, иник олоскуталлах оннюлар тарганан агай эреллер. Холбур ВКонтакте приложение, альбах иник группалар, куталлах группалар баллар, ватсапынан тарганаллар. То манек кырты кепсиятан лаха оголорго, доробияларгар, онна олохторгар куталлах арахнай сурдах переллер улхан жоннор. Холбура. Холбура, бир случай холбурылан кепсиян кордо хпинен, хасырда түрді ағыта құлыбыр бүділнікін құлба, олыны оғы түн бүділнікін, тоқ құлыр ғасырды түкі бүділнікін құлба бұран тұрар, оны арағынай олы сұрудақтыры берелер, бастан кыра-кыра, онтон кейхілік текке кейхәт түр құлыбыр оғы ұжы ғылайыр бұлайды, ғасырды түкі тұрбыт оғы, сылайыр, оны кейхә қасқыра ұжы бүтігік заданияда ден сүйір әбетір өлден құлыбыр еті эти нелан, эти куханы не нелан кордоха. Ол но уже ого внимание та Россия не болар, утукту виджер, сарда чуть тен хаджерога, ол хин, ол но тон уже солу турур гаку. Автоматом, автоматно нула онгоран кебир булай дон хорудага. Отон бу терапитерге, онна тимир кэрлэх супердарга тугу сибилиенгете. Отон тимир кэрлэх супердарга блин уже тон халтран сол, ол хин бастатын тұран қаяндағына күтіласуық осқорыстырын тұту құқтырынады. Құлбыр оны оғылыру көрдіқтірінен, құлбыр оғылыр сұл аттыр ғыджерин бұлақтырынан қаяндағына осқорыстырын күтшетін бердіңдер. Үйріқ күхілірін аттығар, әлбәң жон мұстар сергер. Онтон түріптірге ұрқтын өпсенің бары әдәбіттағына дейіпкерлі. Оғылыр кемнен оңнюларын, туқтақ оңнюларын, қаннасыл жаларын бартын білі көрі еттінер, майғытын олар ерін ембартын кәте ғырыттынар ден.
Оно то бо фара уотугар были сортигнан кордер белилери, каяннага нега тяхтерен надо. Тангастарга, рюкзактарга, сумкаларга, ринек, вот это и терельменаркетельдере олус тухлах. Супер, рахтан уже харанга коромбран. Ого соло турар турар ебитен, эрдеттен корен, тохтан соло берерин гуттук. А то эн бейнгеми сол кельбахта хэчер болох тахан. Оголор хоу тохту манны кара оголор тухельбахта хэчерлари. А то бу бейвит, хулвар, даже просто кюнес утюр хар тахайын. На хальбах тюрпют оголорун сиетен баран, джа кунгле хоу хмесинден сюрен агай хэр болалар. Особенно эти тюет баласалахин соларга оскорос бдан турген. Солучуге им болан масланар түргенне кайнылар, олымна жахүрен ай болалар. Төрепіттер ухлен, оға анысқыға уже бәйті келен, мау манан асфықама мүнгті манан торабытым, ухлен манан күңіліктен құлғыр хоқтан торанеген уже осколы тұр тиімен сәп. Таңын бүгін бүгін студия бөтекелен әжеттабыққар, көрі әжеттабыққар, туғалақ сөздері бөбеккер мақтаны бөтен, яқы